3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Aqnyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Nymrcif khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma arlawr. Lar-anr dzeur nar ghawqli tif laer toeqnaeq laf nya-awr nae, tersar gaqlar mya laf maqgaqlar nya laer khawfni bofkhof naeqlaf gar noeqtmq ma de arlawr. မင်္ဂလာပါ ဆရာမရယ်။ မင်္ဂလာပါရှင်။ တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ် မောင်လေးရေ။ မြဲတမ်းပဲ အမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ် ခွန်အားပေးတယ် ပြီးတော့မှ ဟိုပါလဲ ယုံကြည်ပါတယ်။ မတို့သားမီးအတွက် တတိယဆုတောင်းပေးနေမယ်။ သတိရတဲ့အခါနဲ့ပေါ့ အမြဲတမ်းတော့မဟုတ်ပေါ့ ဆုတောင်းပေးနေမယ်ဆိုတာ ယုံကြည်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျေးဇူးတင်တယ်နော်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ ခါကျ မတို့ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ 10 နာရီ live လွှင့်တဲ့အချိန်လည်းရှိတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်လည်း အမြဲတမ်း ကြည့်ပြီးတော့မှ ဘယ်လိုပြောမလဲ ဒီနေ့ live မလွှင့်ဘူးလား ဆရာမရေလို့ သတိပေးတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ တခါတလေကျရင် မတို့ ဒီ live ပေါ့နော် လုပ်တဲ့အချိန်မှာ ဒီတခါတလေ ဒီအလုပ်တစ်ခုခုနဲ့ လာပြီးတော့မှ တိုက်နေတဲ့အခါမှာ live လွှင့်တဲ့အချိန်နဲ့ တိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက် မလုပ်ဖြစ်တဲ့အရာလည်း ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အဲ့လိုမေးပေးခြင်းကပေါ့နော် ဒီအမတို့ရဲ့ live ဘယ် live လွှင့်နေတယ်လဲ ဘယ် live မဆို follower ပေါ့နော် လိုက်ပြီးတော့မှ checking လုပ်ပေးတယ် သတိပေးတယ် ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ သံကြားပါတယ် ဆရာမ။ ဟုတ်ကဲ့ပါ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီ ကယ်တင်ခြင်းတနင်္ဂနွေ အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် အမြဲတမ်း ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့နဲ့ တွေ့ရတာလေ ဒီတစ်ပတ်တစ်ကြိမ်ပေါ့နော် တွေ့ရလဲ အရမ်းပဲ ဝမ်းသာပါတယ်။ အခုချိန်ကပေါ့နော် ဒီကျမတို့ ဒီရာသီဥတုကလည်း အပြောင်းအလဲ အရမ်းဖြစ်တယ်ပေါ့။ ပြီးတော့ ဒီနေ့ကတော့ ဒီမှာ မိုးရွာချင်သလိုလိုဖြစ်နေ မိုးနည်းနည်းကျပြီးတော့ မိုးမရွာဘူး။ အဲ့အရှေ့မှာကျတော့လေ ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်ကျတော့ ဟာ ရွာလိုက်တဲ့မိုးဆိုတာလေ ခါနေရွာလိုက် နေပူလိုက် ပြီးတော့ ဒီတစ်ပတ်ကျတော့ မိုးကမရွာပြန် ပူလိုက်တယ်ဆိုတာလည်းလေ လူလည်းလေ ဘယ်လိုပြောမလဲ အပြောင်းအလဲဖြစ်တာပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ဒီနေ့ကျတော့ ရာသီဥတုက နည်းနည်း သိပ်ပြီးတော့မှ နင်ပိုမိုးရွာသလိုဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ မိုးရွာမလားပေါ့နော်။ မရွာ နည်းနည်းပဲကျတယ်။ နည်းနည်းပဲကျတယ်ပေါ့နော် မိုးက။ မနေ့ကတော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပဲ သမီးလေးကို ပေါ့ အမတို့ဒီမှာက အချိန်ကလည်း တခါတလေကျ သိပ်ပြီးတော့ ကိုယ်အားတဲ့ချိန်နဲ့ ဒီလုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်အားတဲ့ အချိန်ကမတူတော့လေ။ တယောက်နားရင် တယောက်မနားရဘူးဆိုတော့ သူတို့ကသွားတယ်ဆိုတာမရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ မနေ့ကတော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် အမတို့ ဒီလုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်တွေနားတယ်။ နားတဲ့အခါကျတော့ သမီးလေးကို ဒီသိုးတွေရှိတဲ့နေရာလေးပေါ့ သူ့ကိုသွားပို့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီလုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်တယောက် ကားမောင်းပြီးတော့မှ သူတို့ကားလေးနဲ့ အမတို့သားမီးရယ် လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်သားမီးရယ်ပေါ့ မိသားစုတွေပေါ့နော် အမတို့ မိသားစုသုံးစုပေါ့ သွားမှလည်ကြတယ်။ သိုးတွေရှိတဲ့နေရာလေးပေါ့။ ကျမတို့ အမတို့ဒီ တွင်းချာအပေါ်ဘက်မှာ တည်းရတယ်။ အဲ့ဒီပေါ်တက်လဲတက်အောင်လေ ရာသီဥတုက အေးပြီးတော့မှ နေလို့ကောင်းတယ်နော်။ အခုအချိန်ဆိုရင် 10 လပိုင်း အခု 10 လပိုင်းဝင်ပြီပေါ့။ ပြီးတော့ မကြာခင်မှာ ဆောင်းတွင်းဝင်တော့မယ်နော်။ ဆောင်းတွင်းဝင်တော့မယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ ရာသီဥတုအပြောင်းလဲ တစ်ခုနဲ့တစ်ခု အပြောင်းလဲဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာ အမတို့ခန္ဓာကိုယ်လည်း အပြောင်းလဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ခါကျရင် ပူလိုက် အေးလိုက် ခါကျရင် နှာစေးလိုက် ချောင်းဆိုးလိုက်ပေါ့။ အမဆိုရင် နှာစေးတာ ဒီတစ်ခေါက် နှာစေးတာလေ တစ်ခါမှ အမြီးပြတ်တယ်ဆိုတာကို မရှိဘူးဆိုတော့ ခါနေမိုးမိလိုက် ခါနေ နေပူထဲသွားလိုက် ခါနေ အဲကွန်းခန်းထဲဝင်လိုက်ဆို အမလေး လူကလည်းလေ ဒီနာတာကနေလေ မပျောက်နိုင်ဘူး။ အခုတော့ နည်းနည်းလေး အသံနည်းနည်းလေး ကြည်လာပြီ။ အခုက အရှိန်ပျောက်တာတော့ မဟုတ်ဒါပေမဲ့မှ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပေါ့နော်။ နေကောင်းတယ်။ ခါတလေကျရင် ဒီကွန်ပျူတာရှေ့မှာ အရမ်းထိုင်ရတဲ့အခါ ဒီစစ်ကြောတက်တာလောက်ပဲရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒီနားတွေ အရမ်းတက်တယ်။ အရမ်းထိုင်ရတဲ့အခါကျတော့ အရမ်းစစ်ကြောတက်တယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့မျိုးပေါ့နော် ခါကျရင် ကိုယ့်ရဲ့ကျန်းမာရေးကိုလည်း ကိုယ်ဂရုစိုက်တယ်။ သမီးလေးကိုလည်းပေါ့နော် သမီးလေးကကျတော့ အစားအသောက်နဲ့ တစ်ချိန်လုံးရန်ဖြစ်ရတယ်။ သူကတော့ သူ့အတွက်တော့ အစားအသောက်တော့ အမလေး နံပါတ် 1 နော်။ မသမီးက သူ အခုသူ့အစားလျှော့ဖို့ အမဆုတောင်းခြင်းနဲ့ပဲ အစားအဲ့လိုမျိုး လျှော့ပြီးကျွေးနေတယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ သူကလေ အစားအသောက်ဆိုရင် ဗိုက်တင်းနေ အဲ့လိုစားရမှာ။ အရင်တော့ မသူ သူ့ကို အားဆေးကျွေးတယ်။ အားဆေးကျွေးတော့လေ အားဆေးလေးဘူးလောက် ကုန်သွားတာ မလဲ အခုအစားအသောက်က ပြန်ပြီးတော့မှ သူ့ကို ဟိုက စားတဲ့ခါကျရင် သူ့ချင်းချင်းမှစားခါကျ အမလေး သူနဲ့နေ့တိုင်း အဲ့ဒါ တိုက်ပွဲ တိုက်ပွဲပေါ့နော်။ အစားအသောက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ အရွယ်နဲ့မလိုက် အဝလို့မဖြစ်ဘူး ဆုတောင်းနေတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့ တချို့ကလေးတွေကျတော့ မစားဖို့ အစားအသောက်မစားလို့ပေါ့နော် မစားလို့ အားဆေးကျွေးတယ်။ ဆရာဝန်တွေဆီသွားပြီးတော့မှ ဒီမျိုးပေါ့ ကလေးထမင်းစားအောင် သူတို့အများကြီးလုပ်ရတယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် မသမီးလေးကတော့ အရမ်းစားလို့လို့ခက်နေတာ ဒီကလေ ဒါကြောင့်မလို့ ဆရာဝန်သွားမေးတာမှလေ ကလေးအစားမစားတဲ့ဆေးရှိလားပေါ့။ ဆရာဝန်ကရယ်ပြီးတော့မှလေ မရှိဘူးလို့ပြောတာ။ ဒါပေမဲ့ ကလေးက သူ့အသက်နဲ့နဲ့ကြီးလာတဲ့အခါကျ သူ့သူပြန်ပြီးတော့ ဝိတ်ကျသွားတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ အခုအမလေ ပြဿနာက သူကလေ အရမ်း အစားအသောက်အရမ်းကြိုက်တဲ့အခါကျတော့လေ အင်္ကျီက ခဏခဏပြောင်းဝယ်ရတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်လည်းပေါ့နော် တိုက်ပွဲပဲ သားမီးနဲ့။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီသူလေးရှိတာပဲ ခါရန်ဖြစ်လိုက် ရန်တက်လိုက် သားမီးနှစ်ယောက်နော်။ စကားပြော ငိုလိုက် သူငိုလိုက် ကိုက သူဆူလိုက် သူငိုလိုက်နဲ့ လုံးလည်ချင်လိုက်ပေမဲ့ အဲ့အထဲမှာလေ အဲ့အထဲမှာလေ ပေါ့ ပျော်ရွှင်မှုတွေ ရယ်စရာတွေ သူနဲ့ ပေါ့ တနေ့တနေ့ ဘယ်လိုအချိန်ကုန်တော့မှတော့ မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပဲနော် သမီးလေး ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ ကြီးလာတယ်။ ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတဲ့ခါကျရင်လေ အော် ကိုယ်တော်လို့ အရမ်းစားလို့ပဲ ကိုယ်က ဆုတောင်းတာနော်။ အရမ်းမစားဘူး ဆုတောင်းပြောမယ်။ စိတ်ထဲကနေပါ အော် သမီးလေး အရမ်းဝလာမသိဘူးဆို စိုးရိမ်တာပေါ့ ကိုယ်ကလေ။ ဒါပေမဲ့ သူကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ရှိတယ်။ အမ အခုအမလည်း သူ့ကိုကျွေးတာ အစားအသောက်ပေါ့နော် အစားအသောက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ ကျွေးနေတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျေးဇူးအများတင်တယ် ညီကိုမောင်နှမတွေနော်။ တိတ်မှ နက်ဖြန် ဒီနေ့က နက်ဖြန်သဘက်ခါဆို သမီးလေး 4 နှစ်ပြည့်ပြီ။ သူ့ရဲ့ birthday ရောက်တော့မယ်ပေါ့နော်။ အင်္ဂါနေ့ 10 ရက်နေ့ဆို သူ 4 နှစ်ပြည့်ပါပြီ။ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် သမီးလေး 4 နှစ်ထိတောင် ဘုရားရှင် ပို့ဆောင်ပေးတယ်။ ဆုတောင်းခွင့်ပေးတဲ့ ညီကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများတင်တယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif nyir nawq aqnav luf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif haeqgar ngaq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof parya mawr coer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Haeqgar nymr nar beu aqkaq heu par nya arlawq. Aqyuif nyir deuq de, tsersiq bala anr le-awr nae, uqyaer yaer, uqcar car gar nae yaerle mawf lof-aer gar nae lawr yawsaq saf laer heulof ngae mya lawr lawr. Nymrcif lmrduq naq-anr yawcif cif aryamq le-anr keuvlar khawf ngeur. Nar beu, ngaq pyaq yaer dawqkawq yawgar mrcaw yawnar tiqpov nar tiq ghaq naq tiq ghaq nar maqya naq tsaq mirnae aerkhawf ni mirnan nar, tiqkawv lof ghaq naq naq gar tsaq lar lawq. Mirnae mirnan nar, haeqgar gar mrcaw nyiq yawjir smr yawjir ngaq ha lawr. Haeqgar lawr caf paw le-awr, kaef jawrgar lawr, jeq lawr, yawr jawrgar dawqdae sheuq ha ler mirnan nar lawr. Laqkhaq caer mya nar, danrtav nar yawjeq tsaev laer jawrmuiq nya aqyuif nyir deuq-aq jalaer baw-or, Yeqsur tser ma le nawr, yawshiq shiq laer lawr, jalaer suqsuq baw khoer aqkaq ni tiq ma le kaq, hawjeq yawduir ma jawrmuiq nya, danrtav le dav nya lawr nar, uqyaer parya dawq mirnan dawq taef par sheuq ha ler nya lawr. Aerkhawf ni, yawr jawrgar khawf ni maqpar ya le-anr nga laer noeq khoer ya le-anr nae, aqyawf yawr guv bae dur maqgur-aq, aqbur yaq khawf maqgur-a lawr jeq, saqlaqma saqlaq sanr saqlaqma aer aqbur yaq aqkar khawf maqgur, saqlaqma bawrdav le yir le awq lawr, awq lawr ngaq ha le dar nae, dawqmiq jov deuq taef mirnae lawr. Yawqha yaq deuq nae sheuq ha ler aqyawfmaf byawq gar haw-awr yawqha uqduq dur ni laqkhaq caer mya lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer guiqlanq tiq heu-aer, yawr jawrgar irkeuv ngae uqyaer cir ler naeq-a nar, laftav le dav-awr nae mirnan nar danrtav le dav-awr nae uvka le ma lawr. Hawjeq mya, tov noeq tov tiqjeq, aqjox-aer paq nga, laqkhaq caer aryamq yuf ler lawr. Nar baqya kaf khoer lawr, jaqlaer khoer, danrtav nar beu tov-aer, hawjeq lawr yawshiq siq laer tov jeq mir-aer jawrmuiq mya lawr. Yawcaeq caeq meuq-eu ka nar ur ngaq ha jawr mir-eu yawcaeq beu ler nyir saqlaqma laer aer mae deuq ngeur mya lawr. Ngaq ha jawrgar meuq gar nar beu, yawcaeq caeq yaq beu teugar danrtav jeq ter caev le nga lawr lawr danrtav mirnae, jaqlaer suqsuq baw mirnae, teumirnae, iqnyir-awq navluf-eu jeq yawmuiq jawrshar dov yawqha mawrdo yawqha hawsav-awr nae yawqha yaq deuq khawf ni hawsav de laer nae mawf mya lawr. Teumirnae haeqgar yaerdawq kawq nymr-anr deuq guiqlanq shar caw naeqlaf iqnyir-awq navluf maqaer lawr. Haeqgar รายการ kharjan gar yawqjanr navluf cantae cantae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma de-aer lawr. Haeqgar nymr nae nar, video tiq hmq hawr dawqcar tiqbymr narhaq ler ma-ar lawr. Gar heu narhaq nar aqduimaf ghaq yurgeuf gar tiqkawv lof-aer le-anr ma de-aer lawr. Lafkhoer saqlaq saqlaqma aqyuif aqtsu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nganyaf nyiq-aq, Iqsirbae dovdar nae bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq nga laer Iqnan ngamaf heugar aqkaq car pardmq-anr nae arlawr, naqba 175-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur naeq-aer ir ma laer aertaq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Aqgeu garkhawf car-awq. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar aqgeu khawf ir nya taef-a. Yawnae maqir nar laqkhaq caer-eu byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdui maqguq. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yeqsur nae ir nar ngar guv-eu jeq maqjav. Gaqpaeq murjur jur-eu mawr khawf maqnoeq shaq. Yawkhof murjur-eu mawr ghaqle-eu mae. Aqgeu ir khawf Yeqsur ngar-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu tsawrjawr, aqcawq ngaq-anr byae khawf yawr ngar nae jawr mae. Nuima noeqshaq noeqzanq lafkhoer ya ir khawf, Yeqsur nae irluf nar laqkhaq caer-eu byan. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yawzanq jeq ngar-anr tiqjawr uvlanr lar ngae, Yeqsur ngaq nae jawr nar shir-eu ngar maqguv. Ngaq noeq lar ngae yawnae jawr mir laqkhaq caer. Yeqsur nae yajawr nar ngar nuikhanr shir ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Zeubaw lafkhoer saqlaq saqlaqma aqyuif aqtsu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nganyaf nyiq-aq, Iqsirbae dovdar nae bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf ma. Aqjeq nga laer aernar, 17-eu bala ghaq 17 nae 19 ki tiqnui khof lafkhoer, yaerdawq kawq nymr-anr bae Iqsirbae yawbui yaqguq naeq-aer tafler-eu janrma laer jagaq lar-eu jeq pyeuf ma arlawr. Iqsirbae-euq uqdzan tiqnui khof nar, Kali-euq lafkhoer yawfduq baw laer taqdov taq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae aqyuif aqtsu saqlaq saqlaq ma deuq-anr tanqsar mawf-eu jeq nar arlawr laq, tsuif nuiv khof uqshawq yawnaf-aer 7 mawr nae 9 mawr keuvni zaqguq deuq sheuq-awr nae tsawrmyanr bidawv lar mawf mir-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, tsuif nuiv khof-aq yawqkhof yawqnav maqtser danqbae-eu kawrjeq le. Tsuif nuiv khof-aq 10 mawr bi lar nar, danqbae-eu mrjeq sarkawv danqbae davlef laer bawdzaq taq-euq arlawr laq. Teumirnae saqlaq saqlaq ma deuq-anr bae jir ni tsafgaq-eu jeq jir pyeuf ma. Yawqha Kalizaq armur lafkhoer zaqguq 14 khof laftav paw-anr jawr ngeur nar, ghaq bif-awr nae ACY bawq-iq janr gar bi oe mawf mir-a arlawr laq. ACY bawq-aer bae oe nar, yalaeqhmq lef-eu jeq tiq, ค่าลงทะเบียน 10300 baf, nyiq, ircuf irpuq yawqha dawr-eu, smr, arbui uqghmq, oe, sanrbyaq, yasaq paw-anr saeqjov dar dur, yasiq fan teu maqngaer ni yurle de. Ngaq, miqcoeq tiq kanr yalaeqhmq lef mae, lavjawf nya-awr nae ircuf lavaq nya gharduq aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu maqngaer nya-eu jeq nar, yaghaq arlawr. Yawqha nargawr nar nmr nae jav dzaqnmq nar, mawq-awr nae bifnaeq-eu jav dzaqnmq nar teu maqngaer ni yurle de. Tsuif nuiv khof ACY arpyar nar arlawr, zaqguq deuq 14 khof laftav paw-anr nae taef-aer geuf-ir laer bawdzaq taq-euq arlawr laq. Aqjeq mirnae aernar, mrjeq sarkawv hawr nae ghawqmya jeq 14 khof laftav paw-anr nae taef-aer gharduq laer laeqhmq taq-euq te. Teunav maqtser nyir-eu ngeur nar, aqyawfmaf laftanq lavnar gar khanqlmr nya arlawr. Teumirnae arkhof teugar baenae arcuiv aryaer bi taqhuiq mawf mir-a. Yaqguq yaq yawqghaq navluf kurcawq ma. Nawq-eu 14 khof-anr nae laftav jawrluf nar, ACY bawq-aer bae oe-awq laer, tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq narhaq le-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-eu guiqlanq yurgeuf lavkar beu. Miqyaer bosav. Arlawr, awqshe, aqyuif nyir deuq awqshe haw lof-aer lawr. ACY yaqguq yawbui arlawr, 17, 18, 19 arlawr, yaerdawq khawf yawdzanr mae. Nar, ค่าลงทะเบียน nar 10300 baf nga arlawr. Nar yawqha dzaq dzaq jawrluf mae, yawqha yufyar mae, yawqha dawr ircuf kaq nar-anr laer nga lawr arlawr, khoerkhawf yur nae ya oe nga lawr nar, laflaf nar, 14 khof nar oe nya nga, 14 khof laftav paw arlawr. 14 khof lafov nar arciv yawshaq nga lawr arlawr. Nar, teumirnae, aqgar Kalizaq mur sheuqhae saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf maqaer lawr, yawqha irkanr jawr-eu aqda aqma deuq yaq arlawr ghaelur jawr deuq maqaer hawr nae, saqlaq saqlaq ma deuq hawr nae, aqpiq aqbawr deuq arlawr yawqha-euq zaq oeqpaq oeqma deuq-awr, haeqgar ACY yaqguq yawbui gar oe-eu gar ghaq bif nae bi oe-awq laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, tiqkhof tiqpov jav taef khawf ngeur arlawr, zaqguq zaqdeuq gharduq yawduir ma-aer, arpoeq baw-awr nae yawduir ma-aer Miqyaer-eu dawq arlawr, Miqyaer nae dawqpae taeqni cawqcawq taflar nyani gharduq, aqyawfmaf nuima-anr Miqyaer gar mr taef-a laer jan ma arlawr. Teumirnae, haeqgar saqtaq tir nar aqkaq outreach arlawr yaerdawq khawf nymr mae arlawr. Yawqha navluf-anr hageuf ma, 14 khof laftav paw yaqguq yawqha navluf-anr hageuf ma de arlawr. Haeqgar yaerdawq khawf nymr oe-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq le-awr nae cawqcawq tafle-awq laer khawfni kurcawq ma arlawr. Ghaelur nar beu myaqmyaq tiqpav nymr beu, murteuq-anr maqtif-eu laer yawkhav maqjawr nga arlawr. Social media is sometimes is good nawr. Tiqpov nav yawdoer ma-aer, muiq jeq khawf jav mae. Aerkhawfni yawmuiq yawdoer aqyawf nga lawr lawr, aqyuif nyir deuq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq-anr heulof khawf ghaq bif mawf mir-a. Yawqha tiqpov nav yawqha zaq lawr. Ngaq nae aernar maqnarhaq le nyir saqlaq ma-awr lawr laf ya nar, aqda aqma deuq nae aer gar maqnarhaq nanr, maeq gar maqnarhaq nanr-eu, nymr saqmaq nar ghawqmyani jav mae arlawr. Aerkhawfni, aqyawfmaf cawqdeuq nae lamq nar Miqyaer yaerbof yaerdawq jav gar ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf nuima Miqyaer tiqcoeq nae parlar ngae tiqjawr, aqda aqma khawf teunav nar nyiq-aer maqlof-aer maqlof ni lawr, parlar nga lawr. Aerkhawfni aqda aqma aqpiq aqbawr deuq yajanr tiqjeq nar, sarjax zif-eu lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu hmq aryaer huiq nga lawr. Teumirnae ghaq bif-awr nae bif-awq laer khawf kurcawq ma de lawr. Teumirnae haeqgar nymrcif-aer nawr aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar lef-anr ma. Dzeurlaf jawr nar bo Yeqsur Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir garkawv nae tafler-awr nae aqdui-aq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr lawr. Nymrcif nar, Yeqsur arlawq zaqnanq yaqguq Yeqsur uqduq tanqnymr-anr le-euq, Yeqsur yaqguq guqlar-euq artiv keuvlar-euq mae arlawq. Yeqsur heu yaqguq guqlar nar tser pavma 13 14 teu kaq-ar jav paq. Teumirnae zaqguq Yeqsur uqduq tanqnymr le-euq Arlawq, heu nar Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 45, 52 mawrlar-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Yeqsur Kali uqduq tanqnymr-anr le-euq lof-aer haeq iqnan, aqdui ha lawq haeq iqsiq ghawq yaqguq parma ni nawr, tersur coer-iq teukaq-eu jeq lawq. Yaqguq yawbu aqnyir nymr iqsiq ghawq yaqguq yawbu aqnyir 14 khof laf taf paw laer aertaq mya lawq. Yeqsur jir zaqguq guqlar-awr nae, aqyawf uqduq tanqnymr-anr le-euq garkawv nae tafler-awr nae nymrcif aqdui aq tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar ma lawq. Myaqmyaq tiqpav nar, siqnya garkawv deuq pyeuf mae lawq. Aerkhawf ni, nymrcif aqduimaf ghaq yurgeuf ngae tiqjawr noeqtmq ma lawq. Yawshuif shuif laer Miqyaer ghaq bif-eu jeq, zanq-a navluf aqyuif nyir yawqha navluf ghaq yawshuif shuif laer ya taef-a laer khawf ni noeqtmq ma de lawq. Teumirnae, haeqgar nymrcif nar, zaqguq Yeqsur arlawq, uqduq tanqnymr le-eu garkawv nae tafler-awr nae aqdui aq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Tiqkawv lof-aer gui ma de arlawq. Zaqguq Yeqsur huiqlar luf ngae, aqyawf-euq aqma aqda-euq aerdawq yawmuiq-aer narhaq-awr, zawr cawba-eu uqtaf, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu mirnae, Yeqsur-euq aqma aqda Maqli hawr-eu Yorsaev Yeqsur-anr nuikhanr shir duidui-euq mae. Heugar nar byacaevni aqjeq aertaq nga laer nar arlawq, zaqguq Yeqsur arlawq aqyawf huiqlar-eu lof-aer aqyawf-euq aqda aqma aerdawq yawmuiq-aer narhaq-awr zawr cawba-eu, yawtsaq yawdawr dawr daef-eu mirnae, Yeqsur aqma aqda Maqli hawr Yorsaev aqyawf nuikhanr shir mae. Heugar smrdawq-anr nga arlawq, aqyuif nyir deuq de. Heugar nymrcif aqdui aq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf smrdawq-anr nga. Heugar uqshoe gui-a gar, Yeqsur huiqlar luf ngae laer aer arlawq. Yeqsur huiqlar luf ngae, huiqlar luf ngae, Yeqsur huiqlar luf ngae aqjeq nga nar, tiq, aqda-euq aqma aerdawq narhaq laer aertaq arlawq. Aqda aqma aerdawq yawmuiq-aer narhaq-awr nar, nyiq hmq tiq hmq nar yawr cawba nya-eu, yawqha aqda aqma jeq lof nga laer hawdov nae cawba nya-eu lawq. Nar, smr hmq tiq hmq nar aqjeq nga yawtsaq yawdawr dawr daef arlawq. Heu smr hmq uqshoe gui-a gar lawq. Yeqsur-eu laf huiqlar-eu lof-aer yaqguq guq mae nae huiqlar-eu lof-aer nar beu, huiqlar naeq-aer aqyawf lawq aqda aqma aerdawq narhaq arlawq. Nar aqda aqma khawf yawduir ma-aer cawba uqtaf, yawtsaq yawdawr dawr daef-eu mirnae aqyawf aqma Maqli hawr aqyawf aqda Yorsaev aqyawf-anr nuikhanr shir duidui-eu mae laer aertaq. Nar, aqyuif nyir deuq iqnan haeqgar zaqguq guqlar shawr-euq nar lawq, aqda aqma ngaeq gar teunav nar maqnarhaq mawf nga nymr sarkaq aryaq lawq. Myaqmyaq tiqpav arlawq, narhaq-eu deuq khawf jawr nga. Myaqmyaq tiqpav nar, aqda ghoer lmr pyeuflar shawr nar aqda aqma aerdawq maqnarhaq, aqda aqma-anr cawba navmaqtser lafnyir paw ir-awr nae arlawq, yawqha cawq deuq nae aryamq yurlaf laer ghawqmya jeq janrnya nga lawq. Teumirnae, aqda aqma aerdawq narhaq uqtaf cawba-awr nae, smr jeq tiqjeq nar, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef heu aqyuif huiq nga. Yawtsaq yawdawr dawr laer daef ngae tiqjawr lawq, yawqha cawq cawq ngae tiqjawr ni cawq, Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer garma-anr cawq-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq ghaq bifnya-eu cawq deuq nae cawq nar khawfni, ok ka. Aerkhawfni, yawqha Miqyaer-anr dawqpae maqtaq cawq nae, cawq-awr nae, haeqgar karaoke ir ma, game ir ma, iqnan sanqbof taqpar jawr ir, ngaq naeq-aer game ma lafyaq ma irgeuf nae tiqjeq mr-ar nawqda nawqma maqsiq nya laer, heulof ghae deuq nae tawvler shaw nar lawq, garma khoer lawq, yawf-awr khof lar khoer yawsaq nga. Arlawq, nar, aqyuif nyir deuq haeq laer ghaq bifmawf nya. Yeqsur-euq aqma Maqli hawr-eu Yeqsur-euq aqda Yorsaev deuq arlawq, Yeqsur khawfni maeqnaeq tsovnaeq taef-a laer jan ma nga arlawq. Aqjeq mirnae nar aqda aqma pyeuf mirnae lawq. Nar, Yeqsur aqyawf huiqlar naeq-aer byacaevni dawrcoeni aertaq nar, aqda aqma aerdawq narhaq-awr, arlawq, aqda aqma-anr cawba-eu uqtaf, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-euq arlawq, maqngeur-eu jeq maqjanr, maqngeur gar maqir lawq, maqngeur jeq maqmr ni, yawtsaq yawdawr dawr-aer, aermawf-eu jeq yawtsaq jawr dar nar beu, aqcawq maqngeur jeq-anr nar mr nar khawfni yawqha beu, heu maqmuiq-a de laer, yawqha cawq khawfni ya aernaeq nya, ya aer maeq nya nga lawq. Teumirnae, heu smr jeq aqyuif huiq nga lawq. Yeqsur daefzir nae mawrlar-eu heu nymrcif heu smr jeq ardanqbae gui-eu gar nae arlawq, ghawqmya jeq mawrlar arlawq nymrcif aerkhawfni, heu smr jeq laflaf nymr zaqguq aryamq keuv-ar shaw nar beu, aqma aqda aerdawq narhaq-eu aqyuif huiq nga. Hawr nae, yawqha aqma aqda-anr lawq, aqma aqda khaer maqloq ni hawdov-awr nae mrcaw heujeq aqyuif huiq-awr nae, aqyuif huiq jeq jeq ni nar lawq. Aqma aqda yawqha nae, yawqha maeqnan cantae cantae maqhaw nya beu lawq arlawq. Lawqlaeq ir khawfni school ir khawfni aqda aqma cantae janr maqhaw le nya. Ngaq yaq arbof jawr-aer mae laer noeqtaq taef nga aqda aqma arlawq. Aerkhawfni, yawqha arbof jawr ir gar khawfni, yawtsaq yawdawr dawr-aer nawr daef nar arlawq, tiqnan-aq, Nawq-euq yawmuiq jeq dov-a mae. Aerkhawf ni yawtsaq jawrduq maqdaef nar-awq ni tiqnan maqmuiq jeq khawf dovlar nga lawr lawr. Teumirnae aqda aqma nawq-eu maqnan maqcan tae nya lof khawf ni arlawq, Miqyaer-euq maeqshi yaftaq nya tiqjeq maqjav mirnae arsaq saqler ngae yawmuiq yawdoer nawr khawf ni dovlar nga arlawq. Teumirnae aqda aqma deuq aqjeq ya janr nga nar, yawqha zaq arlawq, zaqguq guqlar yawyaq-anr ngae nae danqbae guiqlanq yashar. Teumirnae yaerhuiq nga. Ngar khawf ni nymr ngaqbur-a deuq guiqlanq yawkhav khar shar caw ma arlawq. Aqyawf gharlur pyeuf-a nar khawf aqjox lawr maqsiq. Aerkhawf ni ngar aqda khawf ngar pyeuf-eu, aqma khawf ngar pyeuf-eu, ngaq gharduq nar Miqyaer-anr ghaq yawkhav khar maqghoe nar arlawq, ngaqbur-eu maeqnaeq tsovnaeq heu lawr. Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe nae taef aqyawf-anr ngar maeqnaeq tsovnaeq nya, aqyawf-anr ngar garma, Miqyaer garma-anr maeqnaeq tsovnaeq nya lawr. Teumirnae ngar yawkhav khar Miqyaer jawrgar nae yasiq dzawrganr yashar mae lawr. Ngaqbur gharduq taef-aer maqngeur, yaerdawq khawqnymr jawr ya deuq maqaer, yaerbof jawr deuq maqaer khawf, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae tiqjawr khawf ni arlawq, yasiq tsawrganr loq duidui mir-a. Hawr nae gar mr cawq yawkaq lafkhoer tiq ghaq tiq ghaq mr taf gar ni yasiq tsawrganr loq duidui mir-a arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir lawr, yawqha zaq gharduq taef-aer maqngeur, aqjeq mrshar maqkaq arlawq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, yawtsaq yawdawr dawr daef-awr nae yawtsaq dawr mrshar-eu yawduir ma yaerhuiq nga laer haeq nymrcif byacaevni mawrlar mae arlawq. Teumirnae haeq par gui tawf-eu ma arlawq. Yaqguq Yeqsur arkhof 12 khof khawf ngae, Baqsaqkaq yawbui bui-eu aryaq-anr, yawqkhof navluf Naqsaqlaer pu-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-eu lof-aer, Maqli hawr-eu Yorsaev yaqguq Yeqsur sheuq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-awr, zanr kharjav-euq lof-aer janr ir-euq mae. Aerkhawf, Baqsaqkaq yawbui bui ghaq-awr, Maqli hawr-eu Yorsaev ghofdov ir ngae, zaqguq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr yaf-aq laer maqsiq nyani, Naqsaqlaer-anr ghofler-euq tsawrhaq armaf naeq-aer canluf taef-a laer noeq-awr, tiqnan garma ghofler-euq mae. Heugar lawq, Yeqsur 12 khof khawf-a ngae, Baqsaqkaq yawbui bui aryamq arlawq, yawqkhof navluf, yawqkhof navluf arlawq, yawqkhof navluf aermawf jav dzeurlaf ngae nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr tiqkhof tiqpov ya ir-eu jav jeq nga arlawq. Haeq gar heu ngae nar beu, Yeqsur 12 khof byanlar-awr, yawqjawr navluf khar ir lof-aer lawq, yawqkhof navluf ir lof-aer, Naqsaqlaer pu-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr lawq, ir nga. Nar Maqli hawr-eu Yorsaev yaqguq Yeqsur sheuq-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-awr zanr kharjav lof-aer janr jir-euq nar arlawq, Baqsaqkaq yawbui-aer bui ghaq nar beu, Maqli Yorsaev of ir nga lawq. Nar noeq-a aqyawfnyaf jir lawq, aqyawfnyaf nae Yeqsur tiqkawv lof ghoflar mae laer. Nar aqyawfnyaf taef ir maqngeur mirnae bafma ir jeq nga khoer arlawq. Bafma ir mirnae, Naqsaqlaer-anr ghofler-eu tsawrhaq armaf mafma naeq-aer canluf mae laer noeq-awr nae tiqnan garma ghofler nga. Tiqnan cankeuv laf nae hawr-eu, her aqjox-awq ni Yeqsur khawf maqmawr. Aermawf jeq garma teu, Naqsaqlaer pu-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir teu, yawkaq nga laer byacaevni mawrlar nga lawq. Tiqnan cankeuv nae hawr taef-aer aqyawf aqli maqanr nga laer siqler nga. Teugar narhaq dawq khawf tiqnan nar laer nar, aqyawf ha zaq tiqkawv lof sheuq nae gar nae aqjox janr nae maqmawr-a laer lawq. Nar, aermawf jeq-aq, aqdui ha laer, Naqsaqlaer pu, aqdui ha Naqsaqlaer pu nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-eu nar beu, bafma-aer laer-awr, laer bafma maqlanr ir mirnae, tiqghaq nae mr nar tiqghaq nae jawr nyiq mae laer noeq jeq nga. Aqyawf aqda jir lawq, aqyawf aqda ma jir. Aermawf jeq aqdui ha yawjeq ma jeq yawbui tiq hmq ir nga. Yawbui tiq hmq ir ngae tiqjawr, lo tiq mawr lawq, yawqha pu nar beu heumyav ir-aer de laer lawq, pu lafkhoer jawr yawqghaq navluf lawq, tiqkawv lof dae uiq-awr nae, heumawr heumyav ghaq anr de laer lawq, aqsur surghaq ir laer siqnya taq nga khoer lawq, tiqpu taef-aer ir-eu mirnae, tiqkawv lof ir-eu mirnae, nar ir khawf ni tiqkawv lof-aer, uvlar khawf ni tiqkawv lof uvlar nga lawq. Nar heulof noeq nga lawq, heulof noeq jeq nga lawq, aqyawf aqda ma jir-awr lawq, Yeqsur aqda ma Maqli hawr-eu Yorsaev khawf ni, Yeqsur Naqsaqlaer-anr ghofler-eu tsawrhaq armaf naeq-aer canluf taef-a laer noeq nga. Aermawf-eu jeq heugar nar, dzeurlaf ngae nar lo teu maqjav jeq nga. Aqyuif nyir daq, garma can can lawq, garma can can bafma bur garma can can ya ir jeq nga heu, sharnoeq haw ngae lawq, heu-aq ngaq nae sharnoeq aermawf geuf de. Nar can-anr nae, khoernav ni cawq bafma bafmur-aer nar beu maqtaef jeq nya-awr lawq, tsawrhaq arciv yawmya ir jeq nya. Nar mirnae tiqgar paw keuq taef laer nga nar, can tiqnan can keuv-ar haw nar, haer armyav can-awq ni aqyawf aqli maqmawr lar mirnae khoerngae hawr, haer povpov-eu saq nga lawq. Ok, guitawf ma de lawq. Khoerngae, Maqli hawr Yorsaev yaqguq Yeqsur aqsur ghaq naeq-aer canluf nga laer, aqyawfnyaf cawq hawr-eu aqyuif nyir jawr-eu gar pov ir-euq khawf maqpov mawrnya. Khoermirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghof ir-awr pov ir-euq mae. Smq nan pov keuv laf ngae, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer saqlaq deuq ghanrcae nuir-awr, saqlaq khoerdeuq naeq-aer dawqja jacawq jacawq-aer jawr-eu gar yamawr zanqler-euq mae. Zaqguq Yeqsur-euq dawq yagaq-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur sharnoeq sharsawr nya gar haw-eu dawq aerkhof nya gar zanqdui dui le-euq mae. Yeqsur aqma Maqli hawr-eu Yorsaev arlawq, zaqguq Yeqsur aqyawfmaf nar pov ghaq yawqha-eu maernmr arlawq, maernmr yawkaq aqsur ghaq naeq-aer canluf nga. Maqngeur nar, aqyawfnyaf cawq hawr-eu aqyuif aqnyir deuq jawr-eu paw lawr, pov ir khawf maqpov mawrnya mirnae, aqjeq nga nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghof-ir-awr pov ir ngaq. Arsaq saq-aer ngae, aqyawfnyaf heugar pov lawr, can tiqnan nar-eu gar cawq yawkaq, maernmr yawkaq, aqyuif aqnyir yawkaq jawr nga laer gar pov taer-awq ni aryaq arciv gaq ir-eu jeq nga. Pov nae maqpov mawrnya Yeqlursaqlaeq meuq-anr paw ghof khawf nae aqsur nan byan ngaq heugar pov taer-awq ni, tiqnan gar aqgaq ir lawr maqsiq arlawq. Nar, Yeqlursaqlaeq meuq of khof-ir tiqnan lawr, aqyawfmaf lar ngae tiqnan gaq-awr, aqgar yawqha aqyuif aqnyir cawqdeuq pov pov saqsaq khanqlanr khoergar tiqnan gaq maqsiq lawr lawr. Nar par of khof-ir ngaq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-aq nga nae par of khof-ir nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr pov ir ngaq. Smq nan byanlar nae haw, aqyawfmaf gar mawr ngaq nae Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma mawr ngaq. Uqduq tanqnymr nymrma mawr-eu jir aqjox mawr ngaq nar, saqlaq deuq-anr caerka nuirtaq-awr nae, aqyawfmaf nae narhaq-eu dawq dawqtawvluf Yeqsur lawq aerkhof nya nar, dawq ngaedov lef heugar ghawq ni aqyawfmaf zanqdui dui ler ngaq. Yeqsur lawq, zaqguq Yeqsur arkhof 12 khof arlawq heu ngae ya-eu Yeqlursaqlaeq meuq-ir ngae, nar aqyawfmaf tuirma yanqdui dui ler nga lawq. Nar gar Maqli hawr Yorsaev Yeqsur-anr yamawr ngae, Maqli aer-eu, Yaqyo-or, nawr aqjeq ghae-euq nawqda nganyaf-anr heulof-aer janrnaeq laf-euq le. Nawqda nganyaf noeqshaq duidui-eu lafkhoer nawq-anr povluf-eu ma. Khoerngae, zaqguq Yeqsur aer-eu, Nawnyaf aqjeq ghae-eu ngaq-anr povluf-eu le. Ngar ngaqda-euq nymr-anr yajawr mae laer maqsiq nya-euq le laf. Yeqsur aerkhof, heulof-aer aer-euq gar Maqli maqghov shaw nya. Aerkhawf, nuima-euq lafkhoer juir-eu taq-euq mae. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq aqma aqda naeq-aer Naqsaqlaer pu-anr ghofle-awr, aqyawfnyaf aerdawq narhaq narhaq-aer jawrler-euq mae. Maqli hawr Yorsaev arlawq, Yeqsur-anr yamawr ngae laer naeq nga. Or, Maqli aqma ghaq nar beu arciq khanqlanr dzaeq mae lawr arlawq, aqda nar maqjeq. Or, ngaqli-or, nawr nganyaf-anr khanqlanr ni aqjeq mir tov janrnaeq le nar beu Yeqsur-aq, ngar aqjeq mir ngaq-anr khanqlanr ni ngar ngaqda nymr yajawr beu le. Arlawq, nar heulof-aer khawf ngaqda nymr yajawr beu le nar, Maqli heulof-aer khawf naeq ngae Maqli maqghov shaw nya. Aerkhawf ni nuima lafkhoer juir-eu taq-awr nae, Yeqsur arlawq sheuq-eu ghofler mae. Nar Yeqsur khawf ni arlawq, ghofler-awr nae Naqsaqlaer pu-anr ghofler-awr nae aqyawf aqda aqma aerdawq narhaq nar-aer aqyawf aqda aqma mrcawq cawq jawrler-euq mae. Nar, ghawqmya pov arlawq, Yeqsur nae ngaeqkhof le dawq teu maqghov shaw nya-euq ghawqmya pov jav lawq, Maqli daefzir lafkhoer. Aerkhawf ni aqyawf noeqtaq-awr nae juir-eu taq-awr nae, aqjox lawr maqsiq nymr pyeuflar lmqsiq laer aqyawf jir sharnoeq paq arlawq Maqli jir. Nar, haeqgar nae arlawq aqyuif nyir deuq, jawrgeuf jeq aqjeq jawrgeuf nga nar, poeq-awr lawq-eu yasiq tsawrganr hawr-eu siqnya-eu tsawrganr dawqtawvluf Kali-euq lafkhoer zaftaq-euq mae. Arlawq, yasiq tsawrganr dawqtawvluf, Yeqsur Kali arlawq, maqjawr sawr kar nae aqjeq ngaeqdov le dawq teu yanqler par ngar aqcawq khawf yanqler nga. Aerkhawf ni, maqjawr sawr-euq khawf ni arlawq, poeq-awr lawq-eu yasiq tsawrganr hawr-eu siqnya-eu tsawrganr dawqtawvluf Kali-euq lafkhoer zaftaq-euq mae. Yawqjeq navluf Yeqsur Kali lafkhoer jav nga. Arlawq, poeq-awr lawq-eu yasiq tsawrganr mae-aer, arlawq, siqnya-eu tsawrganr dawqtawvluf mae-aer, Yeqsur Kali lafkhoer jav-eu lawr. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, yasiq tsawrganr-anr lafkhoer yangaeq yatur jeq khawf jav. Yasiq tsawrganr-anr lafkhoer lawq, nya ur yashar jeq khawf jav mya lawr arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae, haeq laer ghaq bif mawf mya arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf-anr ngaeq ngae tmr ngae mae-aer lawq, zaqguq aryamq nar beu ngaeqkhof yawkawr mrshar ghawq yawkawr mya lawq. Aerkhawf ni, haeqgar Yeqsur Kali lof-aer aqda aqma aerdawq narhaq-awr nae daef heu-aq yawduirma-aer guiqlanq pyeuf nga laer byacaevni mawrlar mae lawq. Aqda yadawq-anr yawqha aqda aqma aerdawq narhaq laer aertaq heu Miqyaer dawq pyeuf mae lawq. Aqda aqma dawq khawf ni arlawq yawqha zaqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu arlawq, Miqyaer yaerbof yaerdawq dawqpae taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq-eu aryaer heujeq dzaeq mae arlawq. Teumirnae, zaqguq Yeqsur uqduq tanqnymr le-eu gar nae arlawq, Yeqsur-aq yasiq tsawrganr hawr-eu mawrdo huiqlar-awr, Miqyaer khawf tsawrhaqzaq khawf aqyawf-anr ghoer mr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, Miqyaer yawqjeq dzaq navluf artiv ghovlar-awr nae, guiqlanq saflar pu-aq mae nuima mawr dawqtawvluf artiv ghovlar-awr nae arlawq, gar, awrjeq yawqghaq navluf aqyawf-anr ghoer mr-euq lawq. Aermawf-eu jeq-aq, Iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, nawr ngar dzaq jawr nga. Arlawq, yawqha zaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nga guiqlanq saflar paw mae-aer mawrdov yawqcaer ja nawq artiv gawrlawr ni artiv gawrlar ni arlawq, maeqnaeq tsovnaeq gar daq-aer gar, Miqyaer-euq yasiq tsawrganr sar-awr Miqyaer-euq dawqpae taq-awr nae arlawq, Miqyaer-euq ghaq ghoe-awr nae maeqnaeq tsovnaeq heu yawduima yaer huiq nga laer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, tiqpov nar-aq laer, zaq, yawqha zaq-anr maeqpar-eu shaq laer-aq laer, aqda aqma deuq tor gar-awq yagaq mya lawq arlawq. Zaqdeuq nar-awq ni yawqha aqda aqma nar-aq arciv tsawrjeq jeq jeq lor khawf dur mae arlawq. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq lafkhoer anaeq nar Miqyaer lawq zanqler paq-aer nawq-anr ngaq zaq-anr lawq lavpar naeq nya nga lawq. Nymrcif lafkhoer garkawv tiqkawv dzaq-awr nae arsaq saq ma lawq. Garkawv kawv nar saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawqmaeq gar ngar yagaq-aer lawq. Ngar gaq nga tiqjawr, yawduima ghaq ya nya. Nar nymrcif khawf garkawv tiqkawv aer-anr laer nmr-aq maqdur-a. Aerkhawf ni gar ngaeq nya-a, tov lof lawq, Miqyaer tov tiqjeq binoeq dov laf mir-a lawq. Garkawv kawv nar lawq, saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawqmaeq arlawq. Guiqlanq dawqmaeq aqyawf-anr Miqyaer yawduima zmq ma arlawq. Nar aqyawf tiqnav aqcawq meuq ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq ir-awr laer irkeuv nga. Maeq ir-awr laer irkeuv nar, maeq ir-awr laer irkeuv nar, aqyawf jawrgar uqcif taw keuvlar nar, aqyawf jawrgar aqma tiq ma lar. Aqma tiq ma lar nar, aqyawf-anr lawq, aqyawf naeq-aer mawr mawf nya laer lawq, guiqlanq bishar caw mawf nya-aer nae lar nga aqma-awr ghaq. Guiqlanq bishar caw mawf nya nae lar nar, saqlaq-awr ghaq nae mawr nga. Saqlaq-awr ghaq nae mawr nar, aqjeq aernaeq nga nar, saqlaq-awr laer, guiqlanq bishar caw laer le laer aernaeq nga. Oke, aqjeq gharduq guiqlanq bishar caw mawf nya laer aqma-awr ghaq narhaq nga. Aqma-awr ghaq narhaq nar lawq, aqma-awr ghaq ngaq gharduq maqngeur laer aer nga. Ngaqli gharduq guiqlanq bishar caw mawf nya laer lawq. Nar, saqlaq-awr ghaq nar, aqyawf jeq ter bingaeq gar narhaq nga. Nawqli aqjeq gha nar, saqlaq-awr laer ngaqli lawr laer, tiqjawr-iq maqmaeq par nya nya laer, ngaqli gharduq parlar ni gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer nga. Aqjeq baqdawr lawr, aqyawf aerdawq maqnarhaq laer nar, aqyawf heulof aqyawf li lof-aer ngaeq ngaeq ngoer ngoer-a lawr, navbae siqsiq ngaeq ngaeq ngoer guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer ler nga lawr aqma-awr ghaq. Nar, saqlaq-awr ghaq laer naeq nga aqyawf ngaeq saq nar, jeq lawr, maqdawq nae nar beu aqdawq laer nar beu, kardawq nar jov-aer paq nga, aqmuiq-eu laer ya aer nga laq. Aqmuiq-eu laer, aqmuiq-eu laer aer ma daef lawq. Aqmuiq-eu laer, nawr nawqli gharduq maqngeur, nawq-eu gharduq nawq-anr guiqlanq shar caw naeq laer Miqyaer ngaq-anr aer nga laer aernaeq. Aqjeq mirnae nar nawr laer, nawqli parlar ni laer nawr guiqlanq shar nga laer Miqyaer-anr guiqlanq shar nga. Ngaqli-anr Miqyaer-or ngaqli laqpar naeqlaf laer nar nawr guiqlanq shar nae tiqbyan nar, aqkuir lof-aer teugar dawrdawr-aer, teugar ghovkhaer teugar tergar-awq, saqdawr laer mya, aqkuir tiqmawr lof-aer nae nawr yawqjawr-awq daeq jeq nga laer aernaeq. Nar, aqyawf tawrpae nya aqyawf paq ghae saqlaq nawr jawr siqnya le laer par nar laf jeq. Aqyawf Miqyaer guiqlanq shar ghaq nar aqyawf oedov nar aqyawf li jir maqdov nar, aqkuir tiqmawr maqtawq ni aqyawf aqli-anr daeq nga nar. Nar heulof daeq mirnae lawr, aqjeq ghae nga nar aqyawf aqli khoer-aq aqyawf heulof daeq mirnae awq ni parlar mawf ni maqparlar maqparlar mawf nga. Nar, khoernav maqtser saqlaq-awr laer, teu-awq ngeur mae nar, khoernav maqtser saqdawr saeq mir-a saqlaq-awr laer, uqduq tanqnymr jawrnan nae uqduq tanqnymr yawf beu, dawqcar car ler nga lawr lawq, awrjeq car baqduq, aqjeq-a, awrjeq lawr, aqjeq laer-a, laqkhaq caer Miqyaer-anr jaceuq laer car ler nga. Aqyawfmaf baqma lawr, kawryaeq car-eu saqlaq yawf-aer nae car le, car ngae car pav-aer uqduq tanqnymr maeqshi gar lar taq nae aqma laer gurlar teu arlawr saqdawr laer mya saqlaq-awr laer, uqduq tanqnymr gar aqyawf uqduq tanqnymr maeqshi paw gar jawr taq nae yawf taq nae dawqcar car nar aqyawf aqli beu aer baq uqduq tanqnymr ghovkhoeq-eu gar lar taq nae jirbaq dawr yaq taq nae gaq-eu lawr. Nar saqdawr mirnae uqduq tanqnymr-awq maqle mawf nya jeq yawf, aqyawf aqli tov ghae mirnae lawr. Nar aqyawf-aq, Kalizaq armur khawf ni lawr, miqdav paw maeq-aer Kali armur sheuqghae khawf ghaqkhav nga. Aerkhawf ni aqyawf aqli-awr ghaq maqpar lar mirnae, aqyawf aqli jirbaq dawr-eu daef can mirnae aqyawf lawr, uqduq tanqnymr khawf maqle mawf ni pyeuflar nya laer aernaeq nga. Nar teumirnae aqyawf aqli-anr par ni guiqlanq shar caw naeqlaf laer nar, saqlaq-awr ghaq par aernaeq nga. Miqyaer maeqshi arnavni janrmuiq seqle lof-aer khawf ni yawqha zaq-anr ngaeq-eu dawq khoer lawr, dawqmuiq maqngaeq nya mirnae, aqkuir tiqmawr maqtawq ni ngaeq daeq mirnae, nawqli maqpar lar nga aernaeq nga. Nar, saqlaq-awr ghaq laer yawjeq maqjeq aernaeq nga. Aqdui-aq shaqciq ciq mae lawr lawq. Shaqciq ciq nar beu, shaqciq aqma mawr lawr. Aqma mawr ciq lar nar beu yawtir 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 ghawqmya jeq hmq dov-ar mae-awr lawq. Nar, yawtir gar lavsaef awq ni-awr, yawtir hmq-anr lavsaef khawf ni yawtir mawr lavsaef nar, aqma mawr maq lavsaef-eu keuvni shaqciq maqshir-a lawr lawr. Nar, saqlaq-anr ghaq Miqyaer aqyawf-anr tov panmaeq nae shaqciq nae yawyoer dui maqjeq aqyawf aernaeq nga. Shaqciq ciq khoer, shaqciq aqma mawr maq lavsaef ni yawtir yawtawv gar dovlar-eu deuq taef lavsaef nar tiqjawr maq lavsaef byov jir nya jeq. Aerkhawf ni, nawq-eu shaqciq yawtir yawtawv dawqtawv bi byov-ir jir mawf nar, aqma mawr ya lavsaef nga. Shaqciq aqma mawr ya lavsaef. Teumirnae saqlaq-anr ghaq jeq aernaeq nga nar, nawr nawqli-anr bi par mawf nar, nawr yapar nga laer aernaeq nga. Aqyawf aqma-anr ghaq lawr, nawr yapar nga laer. Nar lof-aer nya yawq, aqyawf tiqjeqpar maqloq saqlaq-awr, aqyawf ur Miqyaer maeqshi-awq ni, jaceuq Miqyaer-awq ni gaq laer ma, aqyawf guiqlanq shar jir yawqjawr dawq guiqlanq shar ma laer nar. Aerkhawf ni saqlaq-anr ghaq aernaeq nga, nawr tov lof-aer shar nae tov lof janr-eu lof khawf ni-a lawr. Nawr oedov nae ngaeq nae Miqyaer maeqshi arnavni muiqsaeq luf, nawr nawqli-anr dawqmuiq maqngaeq nya teu nawqli tiqjawr-iq maqpar lar, Miqyaer nawq-anr maeq nga laer naeq nga. Teumirnae, haeq laer naeq nga saqlaq-anr ghaq, nawr tiqsiq nyiq siq-a lawq, nawqli-anr aqkuiq tiq mawr maqtawq ni maqdaeq ni, nawqli-anr dawqdoer jir maqngaeq ni, nawr yawmuiq muiq-aer ngaeqnaeq hawsher laer naeq nga. Nawqli parlar gar nawr yamawr taef-a laer lawr. Nawr jeq ter yapar nga naeq nga aqma ghaq. Nawq-eu nuima jeq ter noeqpov noeqpar-awr, arlawq, Miqyaer-anr yawqha aqli-anr daeq khoer Miqyaer-or, ngaqli-anr aqkuiq tiq mawr maqtawq ni daeq heu iqbax ter sharpyaeq laer naeq nga. Sharpyaeq-awr nae nawr nawqli-anr yamawr ngae nuima maqpaer ni lawr, dawqmuiq ngaeqnaeq naeq nga. Nar aqyawf nae ngaeq khoer lawq, aqkuiq tiq mawr maqtawq nae aqkuiq tiq mawr lawr aqyawf li lawr uqduq tanqnymr miqshawq dawryaer nae ga lar, irkanr-euq dawryaer nae ga lar, yawqjawr nav jir maqbyav maqbaw mirnae lawq. Nar aqyawf nae aer lof aqkuiq tiq mawr lof khawf ni maqtawq pyeuf-ir nga khoer lawq. Aqyawf aqma ghaq ngaeqluf mirnae, nar saqlaq-anr ghaq aernaeq nga. Nar heulof aernaeq ngae tiqjawr aqyawf lawr aqma-eu ghaq, aqyawf yapar nar-awq ni, aqjox yapar-a laer aernaeq laf-euq saqlaq-or laer aqyawf khawf ni nuinanq nuiyu taq-awr nae nar ngae tiqjawr saqlaq ghaq aernaeq nga lawq. Nawq nae ngaeq-eu teu Miqyaer iqbax sharpyaeq-awr nae, arlawq, dawqmuiq ngaeq nar nawr yamawr taef-a laer, nar aqyawf janr-ir nga. Aqma-eu ghaq lawr, saqlaq ghaq lof aernaeq nar saqlaq ghaq nae guiqlanq maeqshar caw nar aqyawf ghoflar nga. Maqmawr ghoflar nae jar-aer, ngaq siq kof siq byan nae tiqpov par-ir ngae tiqjawr, aqma-eu ghaq lawr, aqyawf jawrgar lar-awr nae, saqlaq-or laer aerlar nga. Aerlar jeq yawq guiqlanq huiq laer mya laer, nawq nae aer-eu teu yawduir maqngeur nga laer aer nga. Aqyawf laer nawr ghae nan nae aer nar, aqma-anr ghaq haiq laer janr nga. Miqyaer-or laer, ngaq nae ngaqli-anr ngaeqnaeq-eu dawq heu dawqtawvluf nawq maeqshi iqbax sharpyaeq ma laer, ngaqli nawq lafkhoer jav mae, nawq nae bifnaeq laf lafsawq ngeur mae. Teumirnae aqyawf yamawr-aer nae dawqmuiq ngaeq nyani ngaq-anr cawba naeqlaf laer aqyawf Miqyaer shar ngae tiqjawr, aqyawf aqli yaw aqyawf tiqlof jirbaq dov-aer dov-aer lar mae jeq. Ghoflar mae jeq. Ghovkhaeq-aer gar ga mae jeq. Nar-awq ni aqyawf jeq aqli-or laer, aqma nawq-anr gaq mya de. Nawr tiqnan parlar mae laer aqma jan ma laer, heulof taef-aer ngaeqnaeq nga. Khoerdawq ngaeqnaeq, aqma gaq mya de laer, nawr tiqnan parlar mae laer aqma jan ma laer lawr. Nar-aq heulof ngaeqnaeq ngae tiqjawr, aqyawf aqli khawf yanqler ngaq nar ngaqma aqjeq ghae yar heu laer lawr. Yawqjawr navluf aqkuiq tiq mawr maqtawq ni daeq khoer, haer ngaqma aqjeq ghae le heu laer, aqyawf aqli ghaq zanqler duidui nga. Nar-aq, aqyawf aqma teu yawqnan navluf dawq teu dawq ngaeqnaeq ngae tiqjawr tiqsiq nyiq siq aer ghaq byanlar ngae tiqjawr aqyawf aqli lawr, tiqnav jirbaq maqdawr ni ghofle-a jeq. Nar aqyawf aqma ghaq par yanq-ir nga jeq nar, jirbaq maqdawr ni ghofle mya. Iqnan beu maqdawr ni ghofle nga nar beu aqma-or laer, aqyawf jirbaq dar laer ghae ma laer aernaeq laf jeq yawq. Nar aqma khoerghaq lawr, aqyawf nuima yawduir ma deuq lar nae ngoer nga aqyawf lawr. Aqyawf nyiq siq byanlar ngaq aqyawf tov lof ngae ngae nar aqyawf aqli khoerghaq jirbaq maqpar dawr ni ghofle gar yamawr ngae, aqma-euq nuima arlawq, aqyawf zaq-anr gaq-eu nar aqyawf parlar-awr nae, aqyawf dawq ngaeq khoer par ngae tiqjawr lawr, aqyawf aqli-eu daefzir zir lan ni par-awr nae, nymr-aq aqyawf aqli Miqyaer gar mrluf mae laer. Nar saqlaq-anr ghaq jawrnaeq ngae aqyawf arnavni ngoer maqsiq nar, ngaq-anr garkawv teukawv yagaq ngae ngaq-anr jir yawduir ma-aer nuima deuq lar mya arlawq. Aqjeq mirnae nar, yawqha khawf yajawr mirnae ngaq khof ngawq ngeur laer lawr. Aqda aqma deuq dawq ngaeq ngaeq heu lawr, yawduir ma aqyir huiq nga laer lawr. Nar aqma heughaq aqyawf aqli-anr, aqma nawq-anr gaq mya le-awr de laer aernaeq-eu dawq khoerdawq lawr. Aqyawf aqli nuima-anr gaq anr yar-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf khawfni noeqpov noeqpar-awr nae par-euq mirnae aqyawf aqli-euq daefzir zanqler paqpaq lar jirbaq ghawqdar nya nar, Miqyaer gar mr gar arlawq, Miqyaer zmq yamawr ngae, aqma khoerghaq aqyawf daefzir nae sarkir kamq jeq pyeuf-a lawq. Nar iqnan aqdui ghaq daefzir arlawq, aqda aqma pyeuf heu yawduirma yawhuiq nya lawq. Ngaq jir ngaq bur-anr aer ngae tiqpov nar, aqbur nawr laer lawq, nyiq pov smq pov aer nae maqnar, aqma nae bi diq mae de laer aer heu, khaqmae gar nae paftawf taq lof ngaeq nya nya arlawq. Teumirnae, haeqgar nymrcif aqyuif nyir deuq ghaq bif lof-aer ngaq-anr khawf yawshuif shuif laer ghaq ya lar mir-a arlawq tiqpov. Dawq ngaeq ngaeq heu ya yanr nya laer lawq. Aqma bi diq mae de aernar maqjeq aqbur-or laer, aqma aqbur-eu gaq mya de laer, aqbur aerdawq narhaq mirnae guiqlanq huiqma de laer ya ngaeqpar nya arlawq aqyuif nyir deuq. Ngar khawfni laejae-awr nae ngaeqpar ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf khawfni ghaq bif mawf mir-a. Yawqha zaq maqpar lar heu arlawq, zaq-anr guq maqngeur, aqda aqma nae khawfni ir nya nga. Aqda aqma taef-aer 100% laeqjir-a laer khawfni heulof khawfni maqaer mawf nya arlawq. Aerkhawfni, yawqha aqda aqma pyeuf mirnae aqda aqma heu lawr, noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer-euq iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr lawr, Miqyaer lawr, zaq heu-aq Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq, Miqyaer nae bifnaeq laf guiqlanq pyeuf mirnae, Miqyaer jawrgar yasiq jawrgar zaq dawq yaq heu parlar ni-aq Miqyaer janrnya taef nga lawr. Teumirnae ngaq-anr khawf iqnan noeqlar mir-a lawr. Aqbur nawr aqma nae bi diq mae de aer-eu dawq-eu dawq ya lavpar nya laer lawr. Ngaq-anr khawfni teunav nar yawyoer yoer ngaeq nya gar maqanr nya. Aerkhawfni, yawyoer yoer maqngaeq nya lof khawfni Miqyaer ngaeq nya larni janrnaeq taef-a laer jan ma arlawq. Naqnuiv yawtaq lafkhoer ngaeq nya tur nya ni lawr. Ngaq bur taef-aer maqngeur, yaerdawq khawf nymrjawr zaqdeuq gharduq khawf meuq-a, yaerbof cawya gharduq khawf meuq-a lawr, gar mr cawq yawkaq khawf meuq-a. Teumirnae aqyuif nyir deuq aqgeu gar aqjeq mr-anr nae aqjeq yajanr lof khawfni dawq ngaeq ngaeq huiq lawr, aryaer huiq nga arlawq. Aqdui-aq tiqkawv lof-aer laejae ka-eu, hawmya pov arlawq, dawqdoer ngaeq navmaqtser dawqmuiq ngaeq ha tsawrhaq yaq nuima arlawq, nuinanq nuiyaw anrlar ni Miqyaer yawduirma janrnaeq nya nga arlawq. Aerkhawfni taqngaer daef arlawq, nawr ngar jeq ter yapar nga. Aqcawq-anr lavpar-eu laer laejae maqngeur arlawq. Yawqha zaq-anr bi par mawf nya laer laejae maqngeur, yawqha ghaq jeq ter yapar nga. Arlawq, yawqha ghaq jeq ter par nar, khoerghaq nawr taepar maqlof ni nyaefpar maqlof ni, Miqyaer zanqler paq-aer gar mrnaeq nya. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Iqnan nae nar arlawq, aqda aqma pyeuf aqdui ha heu lawr, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu heu, dawq ngaeq ngaeq heu lawr, noeqpov noeqpar kar-eu, Miqyaer lafkhoer lawr ghaq yur-awr nae, aqbur aqma gaq mir-a de, aqli-awr aqma gaq mir-a de laer lawr, aerdawq narhaq mirnae guiqlanq huiqma de laer lawr, heu yawduirma-aer, awqjeq lawr, noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer maeqshi iqbax sharpyaeq-awr nae aqdui ha khawf laejae kar-eu laer tiqkawv lof-aer kurcawq ma arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae garkawv gawr tafler-awr nae khawfni haq-iq hir yawqha navluf khawfni ghaq pyeuf taef laer jan ma arlawq. Haeqgar ACY yaqguq yawbui-aer gar maqoe mawf-eu yaqguq deuq khawf jawr taef arlawq. Aqda aqma deuq yawqha zaq-anr bi ir mawf khawfni, maqir ngar laer laer khaqya deuq khawf jawr taef. Aerkhawfni, Miqyaer lafkhoer nuijan taq-awr nae Miqyaer aernaeq-awr, Miqyaer-or, ngaqli ngaqbur haeqgar ACY yaqguq bawq haeqgar bi ir mawf mir-a. Nawq yaerbof yaerdawq aqyawfmaf-anr bi gav mawf mir-a. Aqyawfmaf nuima gar nawr, aqyawfmaf nuima gar mr ni ir mawf nuima hawr nae ir-awr of lar maqdur ni aqyawf ha nuima nawr gar mr mae jan ma Miqyaer-or de laer, Miqyaer lafkhoer anaeq nae guiqlanq shar ngae tiqjawr arlawq. Miqyaer zanqler paq mr naeq laf taef-a laer aqyuif nyir deuq khawf lof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq naeq-aer jawr aqyuif nyir deuq hawmya pov yawqha zaq-anr lawq, ngaeqlaeq tmrnaeq jeq jav nar khawfni haeq nymrcif tiqkawv lof-aer iqbax sharpyaeq ma arlawq. Aqgeu jeq garkawv nae aqgeu jeq garkawv nae ngaeqdoer taq jav lof maqsiq-aer lawq, yawqha zaq-anr aermawf jeq awqshoe aqma ghaq nar beu aqkeu tiq mawr maqtawq ni, yawqha zaq-anr daeq nga lawq lawq jirbaq dawr yaeq gaq mirnae, ngaq gharduq nar ngar ngaq bor lawq myavpov, aqyawf lawr tiqpov kur ngae maqlof-aer nyiq pov kur ngae maqlof-aer smq pov ma aqbur nar aqma nae bi tiq maer de laer lawq heudawq paftawf taq nae ngaeq lof duq nya. Teumirnae ngaq gharduq nar heudawq ngar yanoeq pov yanoeq par-awr nae lawr, Miqyaer iqbax sharpyaeq-awr nae yanoeq pov yanoeq par-eu jeq pyeuf nga lawr, ngar yangaeq par-eu jeq lawr. Teumirnae haeqgar nymrcif ngaq nae jawr-eu 49 ghaq 50 ghaq jawr nga lawr. Ngaq nae jawr-eu aqyuif nyir aqgeu ghaq aqgeu jeq-anr yawqha zaq-anr ngaeqtaq-eu jav lawr maqsiq lawr. Aqyuif huiqdzaeq jeq-aq, Miqyaer maeqshi iqbax sharpyaeq-awr nae, haeqgar yawqha zaqdeuq-eu lawr yawqha zaq-anr dawqmuiq ngaeq ngae tiqjawr Miqyaer zanqler paq-aer Miqyaer jawr paw of larni gar mr naeq taef-a laer jan ma lawq. Teumirnae haeqgar Yeqsur arlawq yaqguq Yeqsur heu aqyawf aqda aqma aerdawq narhaq-awr nae, aqda aqma-anr cawba uqtaf yawtsaq yawdawr dawr lafkhoer yawdaef daef lof-aer haeq iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, yawqha zaq-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq saevdzeuf arlawq, Yeqsur Kali lof-aer aqyawfmaf daefzir aqda aqma aerdawq nya haq nya lar, aqda aqma cawba nya lar nae yawtsaq yawdawr dawr lafkhoer daef nyani, yamr jeq aqda aqma heu guiqlanq shar lafkhoer Miqyaer ghaq yurhu yawtuir ma yurhuiq nga arlawq, aqdui ghaq daefzir lafkhoer. Teumirnae aqgar nymrcif nar arlawq, ghaq bif heugar saq ma. Aerkhawf ni aqdui ghaq guiqlanq shar ma tiqkawv lof-aer, aqgeu ghaq geu jir jav ngaeqlaeq jeq jav nar khawf ni tiqkawv lof-aer iqbax sar pyaeq ma arlawq. Heujeq aqyuif nyir deuq aqgeu ghaq geu jir ngaeqlaeq nmr jav nmr maqsiq. Aerkhawf ni nymrcif haeq gar guiqlanq shar ngae lawr. Ngar nar ngaq nae ngaeqlaeq heu iqbax sar pyaeq-awr, aqyuif nyir deuq nar aqgeu jeq ngaeqlaeq laer heujeq lawr, Miqyaer maeqshi iqbax sar pyaeq kar-eu arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif nawq-eu yaerbof yaerdawq nae maeqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, haeq ghawqmya pov aqda aqma pyeuf mirnae yawqha zaq-anr khaq khaq ghaq-awr gaq gaq ghaq meuq khaq khaq ghaq jeq khawf jav lar mya. Ngaeq doer aer doer jeq khawf jav mya. Haeq aqda-or, aqbur daefzir ghaq aqbur faer-anr tiqpov nyiq pov aernaeq maqnar haeq aqma nae bi diq mae de laer heu paftawf taq nae ngaeq dawq heu dawq Miqyaer-or, iqbax sar pyaeq ma. Nawr shaq gaq iqbax pyaeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de haeq. Nawr nae bifnaeq ya Miqyaer dawq guiqlanq ma haeq. Aqkar nar gar nae taf navni dav ngae, aqyawf aqma nae bi diq mae de laer maeq-aer ni aqbur aqma aqbur gaq mir-a de. Aqbur aerdawq narhaq mirnae guiqlanq huiqma de laer dawq muiq ngaeq nya-awr nae, yawpaq maeqnaeq tsovnaeq nyani, nawq garma can-anr aqda khawf yawqha aqma khawf yawqha pyeuf lof-aer, Miqyaer-or, nawq-eu ghaq ghoe ma. Nawq-eu lafjeuq shar ma. Nawq-eu dawqpae taq-awr nae haeq aqbur yaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nyani, cawba naeqlaf siq laer sarjeq pyeuf ma Miqyaer-or de. Ghawqmya pov gaq gaq ghaq meuq khaq khaq ghaq khawf nya mya Miqyaer-or, iqbax sar pyaeq ma. Haeq gar nae nae taf nar Miqyaer-or, aqyawf-eu tiq-eu paftawf aqngaeq heu Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqcaev ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dovcaev ma. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dovcaev ma. Haeq Yeqsur Kali zaqguq guq lar-awr nae aqda aqma aerdawq narhaq-awr, aqda aqma cawba nya uqtaf yawtsaq dawr yawdaef daef lof haeq jan ma Miqyaer-or, aqbur faer khawf ni tiqnan saq tiqnan huiqlar aqyawf yaqguq guq lar ngae-awq ni, haeq aqma aerdawq narhaq-awr, Miqyaer-or, haeq aqma-anr cawba nya uqtaf yawtsaq yawdawr dawr lafkhoer yaerdaef daef nya yamiq bipyeuf mae laer jan ma Miqyaer-or. Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi yasiq tsawrganr-anr nae myavpyawq narmaer ya-awr nae Miqyaer-or, nawq-eu ka nae nawq-eu dawqpae taq-awr nae daefnya ni, mrnya sharnya yamiq bipyeuf mae nae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeq gar nymrcif aqgar aqbur nae tiqkawv lof jawr-eu laeqkaq gar jawr-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni aqda aqma pyeuf mirnae yawqha zaq-anr aqgeu jir ja ngaeq doer aer doer jeq jav nar khawf ni aqyawf ha gharduq khawf ni iqbax sar pyaeq ma Miqyaer-or. Haeq aqda aqma pyeuf mirnae ghawqmya jeq yawqha yaq-anr jeqya lof khawf daef nya, Miqyaer-or, haeq paftawf taq dae ngaeq heu jeq lof khawf daef heu paftawf taq ngaeq heu dawqtawvluf iqbax sar pyaeq ma Miqyaer-or de. Nawr shaq gar iqbax pyaeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Ghawqshaq gar iqbax pyaeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq ma. Yawshawr saflar-or, haeq nan-anr nae nawq-eu lof mya ngaeq gar tur gar mae-aer yawqha zaq-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae mae-aer, Kalizaq mur yasheuq ngae mae-aer yaqngaeq tur ngae mae-aer yawqjeq ja navluf yasiq tsawrganr-anr lafkhoer ngaeq nya tur nya ni nawr tsovnaeq sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Haeq yaerdawq khawf nymr jawr zaqdeuq mae-aer yaerbof jawr-a mae-aer gar jawr yawkaq mae-aer ngaeq ngae tur ngae khawf ni Miqyaer-or, yasiq tsawrganr-anr lafkhoer ngaeq nya tur nya ni yawshawr saflar nawr tsovnaeq sheuqghae naeq sheuq sar jeq pyeuf ma. Haeq nymrcif lavgaq gar danqbae nae gharcae arsaq saq ghae nawr tsovnaeq sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Haeq gar nae naq-awr nae nymrcif aqyuif khaq gar-eu ni nawq danrmawf nuirbof yawkhav nyirsawq bya nae nawq baetaq pyar daef geur uqtaf, nyirsawq tiqnan nae gar mrshar irlar ngae tov dzaq dawr dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-eu guiqlanq huiqma lawr nymrcif-aq, aqjeq laer nya aqyuif nyir deuq-eu maeqbi khawf dovle mya. Aqjeq mirnae nar, aqda aqma pyeuf mirnae tiqpov nav yawqha zaq-anr maeqtsov teu lawr. Yawduimaf-aer maqnoeq gar ngaeqkeuv khawf jav lawr. Yawqha khanqlanr mirnae ngaeq-awq ni aer-awq ni, aqdui ha nar beu khanqlanr mirnae ngaeq nga lawr. Aerkhawf ni aqyawf ha gharduq-aq lawr maqhageuf coer nga. Yaq pov yaq-eu jirjaq nae parya sharnoeq nae maqhageuf coer nga lawr lawr. Teumirnae aqdui ha aqda aqma pyeuf heu dir yawkhav khav-aer saqtiq taq-awr nae yawkhav khav Miqyaer-anr lafjeuq yashar mya lawr. Ngar jir ngeur ma lawr. Teumirnae haeq gar nymrcif aer lof-aer paftawf taq nae ngaeq ha ma nae bi tiq mae de aer heu, diqghawq maqdiq gar nae paftawf taq nae ngaeq lawr dawq heu maqmuiq nga lawr. Teumirnae haeq gar ngaeq laer nga nae yawshawr saflar laer nyaef cuf nae nae yurcaev nae taef laer jan ma. Teumirnae haeq gar nymrcif aqyuif nyir ngaq nae jawr ngaq tser ghaq arlawq, ngaq nae jawr aqyuif nyir yawqha navluf aqgeu aqgeu jir jar ngaeq nar-awq ni, iqnan haeq nymrcif iqbax sharpyaeq lof-aer Miqyaer iqbax pyaeqnaeq Miqyaer pyeuf mae lawr. Yawshawr saflar-awq nawr ngaq nae jawr nae cawba naeq mirnae aqdui ha jan tiqkawv lof-aer jan-anr nae, heu navmaqtser tiqkawv lof-aer yawqha zaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nga Miqyaer dawqpae taq-anr nae maeqnaeq tsovnaeq kar-eu laer tiqkawv lof-aer laejae dav ma laer heulof-aer kurcawq ma arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr naeqlaf-eu Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Ngaq tserghaq dzaeqni jawr nga gar tiqghaq tiqjar nae khawf ghaq za taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Gar nymrcif yamawr joer laer aqkar jawr-awr parmawr joer ma. Aqyuif aqnyir deuq arlawq. Arnae laer nga lawq arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq tiqghaq tiqjeq jav nae-aq, ghaq baq nmr jav taef lawq. Yawqha zaq-anr bipyeuf muiq-aer khawf ngeur. Aerkhawf ni, sarpar sharnoeq nar zaq teu lawr, Miqyaer nae yawqha-anr bifnaeq laf khawf ni yawqha lawr, paqmar tiv aernar, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav nga lawr. Nawr ngaq daefzir khawf meuq-a, yawqha yaf daefzir khawf ma. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-eu ghaq yashar-awr nae, Miqyaer-eu lafjeuq shar-awr nae lawr, yawqha zaq-anr yamaeq yacov nga laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Ngar comment tiqpov geu-a. Yawmuiq mya de, guiqlanq huiqma de lawr. Gar ngaq nae jawr nae hawnaeq laf, aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Aqmeq marni ni yawnya nga de arlawq. Hawgae ba guiqlanq huiqma de arlawq. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae mae arlawq. Haegar nymrcif cantae jar hawnaeq laf, aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar ghaq yurgeuf gar saq ma arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma arlawq. Aqyawf jeq aqnyir sanq nar beu aqnyir saqlaq daef nar aqnyir saqlaq ma ardeuv รายการ hawr-eu jawrluf jawrni nan nar yaerdawq navsar dawq ghoe jir jav mae de arlawq. Yaerdawq kawq jir jav-awr nae Miqyaer ghoer yaqguq jav mae arlawq. Teumirnae รายการ kharjanr ngae yawqjawr navluf cantae jar tae hawnaeq laf-eu ghaq bifnaeq laf, aqyuif aqnyir yawqha navluf guiqlanq ma. Guiqlanq shar caw naeq laf, aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif nar gar nae naq ma arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-aer ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Yawqha navluf uqcif yawmuiq de.